Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya. Kali ini saya berada di lokasi area pohon serut di suatu tempat yang oleh masyarakat daerah sini. Pohon serut ini dianggap sebagai pohon serut yang sudah cukup tua dan sakral. Jadi kali ini saya seperti di video saya yang sebelumnya, saya akan mendeteksi keberadaan pusaka yang ada di sini, dan insya Allah bila diizinkan nanti saya juga akan mengambil pusaka yang boleh diambil seperti itu. Tapi sebelumnya saya akan meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala biar dikasih perlindungan dalam hal apapun. Yang kedua, saya akan memohon izin kepada para pepunden, cikal bakal, dirgo bumi, penguasa yang ada di pohon serut ini. Oke, langsung saja saya akan mulai. Ikuti petualangan saya jejak alap goib. Alhamdulillah, atas izin Allah saya sudah meminta izin kepada beliau, yaitu penjaga ataupun penguasa di pohon serut ini. Tapi maaf, saya tidak akan menyebutkan, dan langsung aja saya akan mendeteksi ataupun mengambil sebuah benda pusaka yang telah ditunjukkan oleh penunggu yang ada di pohon serut tadi yang boleh diambil seperti itu. Sebenarnya di sini banyak sekali pusaka, tapi maaf, kalau saya melihat dengan mata batin itu pusakanya banyak sekali yang sepuh tua seperti itu. Tapi beliau tidak boleh mengizinkan untuk mengambil yang itu. Saya akan mencoba langsung aja mendeteksi keberadaan getaran energi power yang terdapat di pusaka yang bisa diambil itu. Jadi ini HP-nya saya ambil dulu ya. Nah, ini saya tunjukin dulu pohon serutnya seperti apa. Nah, ini pohon serutnya ya. Ini pohon serutnya itu kalau warga sini ini disakralkan ya. Jadi disakralkan, pohonnya cukup tua, dan saya akan langsung mencoba mendeteksi energi ataupun power keberadaan pusaka yang boleh diambil ya. Sekali lagi, yang boleh diambil. Saya merasakan ada energi power dari suatu benda pusaka yang tadi sama beliau, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, itu suruh ngambil itu di area sini ya. Di area sini itu boleh diambil, boleh dirawat, dan apabila ada saudara lainnya yang pengen merawatnya itu juga diperbolehkan seperti itu. Saya akan mencoba mendeteksi yang di sini dulu.
Tapi sebelumnya saya mohon dengan sangat kepada pemirsa yang sudah menonton video saya, jangan lupa untuk menekan ataupun memencet tombol subscribe dan like agar channel YouTube saya bisa berkembang dengan baik dan insya Allah bisa bermanfaat buat masyarakat banyak seperti itu ya. Saya akan mencoba mendeteksi yang di sini. Tapi nanti apabila tidak bisa saya munculkan ke dasaran bumi dan ada petunjuk lain harus digali sedikit, ya kita menggali seperti itu. Ini saya tunjukkan dulu biar real. Tidak ada bekas tanaman seperti itu ya. Jadi benda pusaka ini tidak ditanam. Di gaib yang membawanya gitu ataupun kodam. Wujud. Wujud. Ini malah ada apa? Kalau orang bilang sini hewan apa ini? Ini saya mencoba untuk mengambilnya karena lumayan cukup berat untuk muncul ke dasaran buminya ya. Tapi energinya tadi udah saya lingkarin, insya Allah ini sudah saya kunci dan dia tidak akan bisa kemana-mana seperti itu. Wujud. Silahkan buat pemirsa ataupun saudaraku semuanya yang sudah menonton video saya ini bisa diterawang, bisa dilihat sendiri apakah yang saya lingkar ini ada suatu benda pusakanya. Itu silahkan monggo diterawang sendiri ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Wujud. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
Kun fayakun. Wujud. Subhanallah. Astagfirullahaladzim. Insya Allah, cuman insya Allah sekali lagi saya orang yang tidak bisa apa-apa. Saya bukan ustadz, saya bukan kiai, saya bukan ulama. Saya hanya orang yang penuh dengan dosa, banyak kekurangan, sedikit untuk memberitahu kepada saudaraku yang sudah menonton video YouTube saya ini. Insya Allah atas izin Allah ini saya sudah mendapatkan atau menarik benda pusaka tersebut, tapi saya belum bisa bilang ini jenis benda pusakanya apa. Kita cari air dulu untuk membersihkannya gitu ya. Kita cari dulu. Jadi ini saya genggam seperti ini terus biar nggak ada sebuah settingan ataupun rekayasa. Ini ada air. Ntar saya ambil napas sebentar karena ini bukan ibaratnya ngambil BH ataupun ngambil cawetnya janda gitu kan. Sambil bercanda ya biar kita awet muda seperti itu. Oke, langsung aja saya akan lihat ya benda pusaka apa yang saya tarik tadi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dekatkan ya. Apa ini? Ini udah kelihatan ya. Ini kalau orang bilang mungkin reco gitu ya, reco ataupun patung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita bersihkan lagi. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya ini kalau menurut saya ini saya boleh menyebutkan namanya. Dan alhamdulillah ini kalau orang bilang itu darah sini ataupun eyang saya dulu bilang itu yang dari Eyang Raden Sutopokromo Sugito, beliau dari Mangkunegaran Keraton Solo. Ini insya Allah namanya Semar Duduk gitu, atau Semar Derajat. Ini biasanya intinya buat wasilah kayak usaha dagang, pengelarisan, pagar keselamatan dan lain-lain seperti itu. Tapi alhamdulillah energi ataupun power itu yang ada di dalam patung ataupun reca ya nih, reca Semar Duduk ini masih aktif dan powernya itu cukup luar biasa, tinggi itu. Alhamdulillah kodamnya juga masih ada. Silahkan buat pemirsa yang telah menonton YouTube saya ini, video saya ini di terawang sendiri ya. Ini real bukan rekayasa. Dan silahkan apabila nanti ada pemirsa ataupun saudaraku semuanya berminat suka untuk memaharinya, boleh langsung chat ke nomor WA saya 081326507462. Mau dirawat silahkan monggo. Dan ini energinya, powernya energi positif seperti itu. Oke,
cukup sekian dulu video saya kali ini. Di lain waktu saya akan berburu ataupun mencari, menarik, mengambil benda pusaka yang lainnya. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.